Hello guys, once again, welcome back to my channel. Sodai din apni khan morom support kura nishina, eneka support kuri thakibi. Aru guys, moi etia Kambarat. So guys, sabi Albert ki kuri ase. Apni khan ke sorom pra face lukai ase de. Dikhabi na, chehra to dikhai di na. Morom ase to, dikhabi na, dikhabi na, dikhabi na. Dikhabi na, bhal pra dikhabi na. Apa, ba, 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 apni bi na, maiki nishina ma sorom kure hobi. Maiki ase to. Oise, dikhabi. Ki iman, ay, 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 aro nohobo ba, sabi to. Iman sorom badara naki. Cha. Guys, to tai face na dikhai. Sabi na, lukai ase to. To bahar la view to apni khan jani ase na. Bahar la view sob apni khan dikhi ase. Sabi. So guys, gari to bishi bira ase. Hoile bi sob to etia to rati hoise na. Traffic jam nai de. Ekdam slow slow pra jai ase gari khan na. Aji la din to bishi bhal ase. Aro gorom bi iman thaka nai moi mini de na. Driving kuri ase hoile bi gari to iman thaka nai. Number bi loi kena bi jai jai ase hoile bi moi ke call nokuribi de koi moi tai khan ke. Call nokuribi moi, without moi achi lage moi na unknown number khan ke kotha kuribole. Hoile bi subscriber ase koile bi ene WhatsApp te voice pathabi, kun hoina kotha kuribo paribo. Hoile bi don't call na, etu ase, don't call. Aro moi olop busy thake, hard work kuri ase etia na. To etu minute te apni khan bi keep support kuribi. Aro sodai din tu moi morom support to apni khan ke dibole ase na, etu ase. So guys, to dukan laga olop antenna khan apni khan ke dikhabo. Sodai din dikha ase hoile bi kunba notun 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 khan to ahi thake aro moi la dukan te ahina visit kuri thake na. So guys, chalo moi etia dikhabo apni khan ke de once again. Kam na thakile to dukan te ki kurile bohe na, ena koi. Hoile bi moi ki kam kurile bi na kurile bi apni khan kunba koa khan koi ase de, suku chola khan na. To moi dukan bohibi ki kam kuribi apni khan tate manu la na. In case tate apni khan tate manu ke judge kurile bi kam nai de. To tate apni khan buji na thakibo lage. Aro sodai din to moi update di ase, keep support kuri nishina. Moi bi enika sodai din apni khan ke update di ase. To etu nishina apni khan bi moi khan ke keep support ena kuri thaka nimite thank you. Aro moi aji to dukan te ahi kena ase already na. To apni khan ke bi olop dikhai dibo, piche laga part bi dikhai dibo. Hoile moi etia kotha ki kobole ase koile to, sodai din apni khan moi ke support kuri thake na. To moi aro apni khan ke support nokura bi bhal nai to na. To etu minute aji to aro dukan te aise aro saman khan ekta duita anise. Ena hoina olop apni khan ke entertainment kuri dibo kena aise. To guys, last video yate ending kuribo aro kali laga video te log kuribo. Okay then, bye and next video. Bye bye.